Жужонка, жумыртқа сода, уксус. Астаймыз, жумыртқан саламыз. Үсінге қан қосамыз. Вуз деп астырамыз. Потом майонез қосамыз. Тағы да вуз дейміз. Үскучонка саламыз потом. Ой, тағы қау қойыпты. Содан уақтыр қаламыз. Ақырын қосамыз. Оп-пс-пс-пс дейді. Қайттан вуз дейміз. Біраз оны саламыз. Одан он. Екеге бөлеміз. Үсіне қақау қосамыз. Вот классно. Қайсы? Белый. Адысқа қоямыз. Не черный қоямыз. Үсіне градуста. Ыстық пішке. 25 минут қоямыз. Осылай ауыстырамыз. Оп, ысты. Ыстық болғанда үшенка саламыз. Болды. Ауыз асыға папа-мамаларына дайында көрінгер.